Amigos, recuerden que aparte de hacer directos en Twitch, ahora estoy haciendo directos en Buya. Estamos viendo todos los torneos de las demás regiones aparte de Brasil, así que los espero ahí, buya.live/sneux. Les recuerdo también que me pueden seguir en mis redes sociales. Mis redes son Instagram y Twitter /sentisneux, y se van a enterar de absolutamente todo lo que se venga y de todos mis directos también y todo el contenido que vaya a subir. Oscu, a ver. Malibu de coco, ahí está, melón, me salía. Ok, a ver, ya vengo. Malibu de coco, a ver. 1.8 millones de shekels. ¿Ah? ¡Wow! Me gusta cuando me arranca. Parece que tiene la remera de Face. Me despierto a las 7 pm, tengo marihuana en mi ADN. Yeah, yeah. Vuelvo alcoholizada en el BM, otra noche en la que me pasé de G. Yeah, yeah. Fumo uno y humo mis paredes, tuve un par de historias a mis redes. Yeah, yeah. Viviéndome una peli, no es ustedes. Me la vivo, me la vivo, me la vivo, oh, yeah. Me gusta. Me gusta, me ceba, me ceba. Me sirve. Estoy esperando que se leven. Ya venía y sé cuando lleguen. Todos esperando a que lo quemen. Primero suelo decibel. Salgo para la calle, corto una botella, fumo y tengo un par de flyers. Muy bueno. Me encantó. Hasta acá me encantó. A mí el video es muy bueno. Que el borro me conozca el rostro. No me pasé mari malibu de coco. Tiro roto, pero tú quieres ser como yo lo noto. No me hace falta ni ganar el loto. Gato, gato, gato y no me quedo corto. Yo estoy coronado y eso que ni toco. Llego a hacer un concierto algún día y lo exploto. Tengo mami controlándome los fondos. Salté los billetes, fui directo al hondo. Hice mi negocio y me salió redondo. Yo me hice solo, no vengo con combo. Claramente. Me tomen como la descoce. Me cogí a la escena para encontrar fotos. Pero me los cruzo y me desconocen. Tápense la boca con un metro de cinta. Ninguno me quiere dar follow en Insta. No quieren aceptar que tengo más tinta. Yo me estoy pegando de una forma distinta. ¡Wow! Ah, muy bueno este tema, boludo. Salgo para la calle, corto una botella, fumo y tengo un par de flyers. Estrellas se nacen, no sé lo que hacen. Quiere llamar la atención a mí. Me parece la remera de Space. Me pidieron 1500 fotos. Que hasta mi abuela me vio estando loco. Y sé que el gorro me conozca el rostro. Yo me pasé mal y malibu de coco. Muy bueno. Muy bueno. El video 10-10. El tema es lo mismo. Me despierto a las 7 pm. Tengo marihuana en mi ADN. Yeah, yeah. Amigo, muy bueno. Oh my god. Le voy a poner un 9-10. Pero va 10-10 también, eh. Amigo, muy bueno este tema. Me gustó, tipo, a la misma altura que cuando escuché el otro tema de Oscu. Le armó un re hype y el tema estuvo buenísimo. No dijeron nada, ese. Tipo, me gustó a ese nivel. Está, el video igual está ido. Creo que con ese tema, incluso a la par, son de lo que más me gusta que hizo. Muy bueno. ¿Qué opinan ustedes? A ver, Pato, ¿estás por acá para opinar? Yo lo escucho por primera vez. Ayer vi que, bueno, pusieron muchas cosas en Twitter, pero no quería escuchar nada. Quería escuchar en stream y me gustó. Me sorprendió, de hecho. Aceituna. Piña de mierda. ¿Qué opinas? Piña de Malibu de Kokovic. Yo también la comparé, escúchame, con No Dijeron Nada, pero el tema que No Dijeron Nada a mí me gustó mucho, amigo. No Dijeron Nada me voló la cabeza. Este está muy bueno, pero no sé si... A mí exactamente, me pasó exactamente lo mismo. Cuando escuché No Dijeron Nada me gustó mucho de entrada y este... Lo que este me gustó más es el videoclip. El videoclip es muy bueno. No, el videoclip este es increíble. El mejor videoclip probablemente que tiene. Muy, muy bueno. Me gustó mucho. Pero el tema de que No Dijeron Nada es muy... No sé, boludo. Tiene algo, ese tema me volvió loco. No sé, me hice re fan de No Dijeron Nada. Pasa que No Dijeron Nada fue como también una transición de él, porque fue como un tema distinto a lo que venía haciendo. ¿Convengamos? Sí. Perdón. No, habla vos ahora. Ya me interrumpiste. Bueno, pero te pedí disculpas por haber interrumpido. Dale, habla porque corto stream. Oku. Tema que saca es un tema diferente al anterior para mí. Creo que no tiene dos temas iguales. Creo. No, pero eso sí, claramente. Pero digo, No Dijeron Nada fue como muy distinto a lo que venía haciendo. Y este ya se acomoda más a ese estilo. Estoy diciendo pelotudeces igual, amigo. Claro, había que chamullar y rellenar un poquito para hacer tiempo. Ya no sé qué decir, sinceramente, me quedo sin idea. Igualmente, amigo, el de Barney, Santi. Bueno, ese también fue distinto a lo que venía haciendo, pero ese no me convenció tanto. Hay que a mucha gente le chocó mucho, amigo, pero ese tema, no sé, boludo. Ese tema igual garpó mucho. También, hay que decirlo. Amigo,
¿Viste J Balvin que sacó este tema de Bob Esponja? ¿Bob Esponja? Sí, con la, arranca con la cosa de Bob Esponja. Agua se llama el tema. J Balvin, sí, bueno, sí, ya sé. Sí, J Balvin, bueno, J Balvin. Yo le digo J Balvin porque escribo J. J Balvin. Yo escribo J en el navegador, bueno. J Balvinovich. Uno me puso, callate un mes y vos te callás perma, mirá. Muy bueno, felicitaciones a Oscu, no sé si está viendo. Estaba viendo justo. Estaba nada viendo. Nada que ver, estaba viendo.